И мынам сыӵе но гожтэм потӥз со сярысь статья. Со туннэ татын, ойдолэ чабомы солы. Мынам героелы, кудӥз ошмес газетын, республика газетамы потӥз. Со сярысь мон статья гожтӥ, ми соин тодматским, туж трос вал пумиськонъёс но, адӟиськонъёс но, вераськонъёс но, сюлмысь вераськонъёс. Собере улон но ужан монэ вуттӥз Эшъяськон юртлэн филиалаз, кудӥз Удмуртский историко-культурный центр, со республикамы милям Башкириын одӥг гинэ. И та ужын инде мон мургес выйыса кошки удмуртлык борды, со котырын ужан борды. Кылем арын милям ортчиз «Драгоценные россыпи». И отчы вуизы милям Екатеринбургысь коллективъёс но. Туж бадӟым фестиваль вал Башкортостанын. Туж трос ми отчы кужым понӥм ортчытон понна сое. И мон дорын музейын кӧлыса кошкизы, историко-культурный центрмылэн милям музеез вань. Вот как раз туннэ милемыз куное ӧтем эшъёсмы, Тамара, Ольга Ивановна и солэн коллективез. Озьыен, эшъяськонмы эшшо но мургес луиз, азьвыл «Выжы кыл» проектэ ӧтизы ке но, лыктыны ӧз лу, но таяз, шуи мон, даже если кие ке но чигемын, обязательно лыктом. А эшъёсмы, милям эшъёсмы, милям кизилиосмы, кырӟасьёсмы, Алик Кайранов, кудзэ тросэз тодо, со зэмос кизили ини Башкортостанын, Олег Марданов, собере милям Калмияр гуртысь туж тодмо «Инвожо» коллективысь солисткаос Индира Шайсламова но Ирина Мильяскарова вуизы. Мон туж тау шуисько тӥледыз, тӥляд милемыз адӟемды потэмды понна, милям татчы лыктыны быгатэммы понна. И эшъяськонмы мед кужмоялоз, малы ке шуоно, Екатеринбург улос вылын туж трос мынам родственникъёсы но, али тани татын сестрае пуке, со ӟуч, но удмурт вир со пӧлын, мон сое специально туннэ фестивале ӧти, Наташа татын. Озьы ик милемыз туннэ вайиз агае но кенаге. А возможность сётӥз милемлы татчы вуыны Дом дружбы народов Республики Башкортостан. Мынам туж тау шуэме потэ соослэн милемлы юрттэмзы понна. Транспортный расход полностью басьтӥз ас вылаз Эшъяськон юрт. Если ми умой ке ӧм ужасалмы, если ми адӟытымон ке ӧм луысалмы, Башкортостанысь татчы милемыз лэзьысалзы меда, ӧй лэзьысалзы. Малы ке шуоно, палэнын улыку, удмуртлыкез утьыны тужгес но секытгес, тон исторической родинаяд уд улӥськы. Татын астэ возьматон понна сизьым йырлы вылынгес луоно мукет калыкъёс пӧлын. Куке тон сизьым полэс кужмогес ужад, куке тон сизьым полэс тыршыса сюлэмдэ сётӥд удмуртлыкед понна, соку гинэ тонэ возьматозы, соку гинэ тонэ адӟозы, соку гинэ адӟозы уждэ но тынэсьтыд тыршемдэ. Али мынам, Георгий, тыныд потэ сётэме нырысь аслам тодмоелы но эшелы таӵе пичи салам, кудӥз шумпоттытэ, эктытэ но кырӟатэ, и аргандэ жингресгес карыса шудытэ. Тау тыныд туж бадӟым. Бадӟым тау, рахмат. Озьы ик мынам туж бадӟым тау карыса туннэ проектэз азьланьтӥсьёслы, Ольга Ивановналы но солэн командаезлы тау карыса, Марина Ягудкиналэн азяз уськытыса, тӥледлы тоже таӵе кузьымме сётэме потэ, тау бадӟым эшъяськеммы понна. И вераме потэ на, со адямиос, кинъёс улоснысь кошкемын но соослэн ужзы кылемын ке, соос азьланьто ке, тодазы ваё ке, вань вселенная эшшо тӥледлы кужым сётоз на мукет ӟеч ужъёстэс быдэстыны. Малы ке шуоно, таӵе ужъёс тодэ вайыса ортчытон, кошкем эшъёсмылэсь ужзэс азьланьтон уж, со эшшо вылтӥ но благословение сётэ. Тау тӥледлы, тау тӥледлы. И мынам туннэ вераме потэ, татын милям Зульфия апаймы улэ, Первомайка гуртын, кытын ай со кошкиз-а, кырӟаса, и мон солы тоже та эктытӥсь, кырӟатӥсь саламме кельтэм потэ вал. Зульфия апай со мынам картэлэн апаез луыса потэ, двоюродной апаез. Кошкиз-а меда со. Озьы ик вот та кузьымме сётоды, саламме. Озьы ик Екатеринбург улосын туж тодмо али Фаина, кудӥз туж чебер номеръёс возьматъя, солы но туж мон синмаськисько, малы ке шуоно, Екатеринбург удмуртъёсты со туж данъя. Мон солэн анасызлэн коркаязы улӥсько. Вот сыӵе тӥни связь, не просто связь, а оло кыӵе философский связь но луэ, ку асьмеос ог-огмес адӟиськом, данъяськом, дунъяськом но ог-огмес вылӥе ӝутыны быгатӥськом. Тау ваньдылы. Мон туж тау шуисько аслам командаелы, кудӥз туннэ жингыртоз та залэз. Алик Кайрановлы, Олег Мардановлы, Индира Шайсламовалы но Ирина Мильяскаровалы, озьы ик агаелы но кенагелы, кудӥз милемыз вайиз но, аслам сестраелы Наташаелы. Мон туж шумпотӥсько, соос милемын туннэ татын ваньмы ӵош. Тау.